50 minut przed meczem stadion był praktycznie zapełniony. 3 sektory zajęli kibice niebieskich, asekurowani przez służby porządkowe, gdyż organizatorzy obawiali się niepotrzebnych zajść. Uprzedzając wypadki, i tak do nich doszło, ale nie na taką skalę, jak dojść mogło. Kapitan hokejowej reprezentacji Polski na meczu piłkarskim. Czyżby zamierzał pan zmienić dyscyplinę sportu? No ja jestem zawsze w tym wielkim sporcie i akurat miesiąc czerwiec, maj należy do miesięcy wolnych dla hokeistów, no ale ja jestem człowiekiem, który bardzo kocha sport i nie mogę się obejść bez sportu. No dzisiaj jestem na tym wielkim wydarzeniu, jakim niewątpliwie jest ten pojedynek. Na kogo pan stawia? No nie mogę powiedzieć, bo mam dużo przyjaciół i w Górniku, i w Ruchu. Specjalnie chcieli przekonać nas, że wcale nie są bardziej kulturalni niż w Belgii. Jest także obecny na derbach Ruch Chorzów Górnik Zabrze. Proszę pana, chyba pan najlepiej zna atmosferę tych meczów derbowych między Chorzowem a Zabrzem. Nasze spotkania Ruchu z Górnikiem miały zawsze swoją specyficzną atmosferę i wielkie znaczenie. Był to zawsze pojedynek nieoficjalny o tytuł Mistrza Śląska, czyli rywalizacja między Zabrzem a Chorzowem to właściwie od momentu wejścia Górnika do pierwszej ligi to miało miejsce i muszę powiedzieć, że obie drużyny zawsze były wyjątkowo motywowane i wyjątkowo zmobilizowane do spotkań. Jaki przebieg spotkania przewiduje pan w dniu dzisiejszym? Stawką jest Mistrzostwo Polski. To znaczy, wie pan, ja nie znam specjalnie nowego Ruchu, niemniej jednak uważam, że jest to spotkanie, wie pan, decydujące o układzie tabeli i dlatego nie dziwię się tej masie kibiców, którzy dzisiaj podążają tutaj na stadion przy ulicy Roosevelta. Na kogo pan stawia? To znaczy byłbym złym kibicem, gdybym nie stawiał na Górnika. Oczywiście liczę na tym, że Górnik zdobędzie kolejny tytuł Mistrza Polski. A to właśnie kibice niebieskich i różne środki dymiące, zapalające, co stwarzało dodatkowe niebezpieczeństwo dla znajdujących się na stadionie ludzi. Waldemar Matysik wraz z małżonką obserwować będzie derby Ruch Chorzów Górnik Zabrze. Tak, właśnie jestem w kraju na wakacjach, rozrywki we Francji się zakończyły i no, piękna sprawa, że tak się wyreżyserowało to, że jest taki właśnie w końcówce naszej Ligi Polskiej mecz Górnik Zabrze Ruch Chorzów o mistrzostwo kraju. Panie Waldku, pan rozegrał wiele spotkań derbowych z chorzowskim Ruchem. Jak się gra przeciwko niebieskim? Bardzo ciężko. Muszę powiedzieć, że naprawdę trzeba dołożyć wszelkich starań, no po prostu trzeba walczyć z Ruchem, no walczy się o każdą pięść trawy na boisku, także są to naprawdę derby z prawdziwego zdarzenia. Czy pamięta pan któryś ze swoich spotkań derbowych z Ruchem? Tak, może zapamiętałem ekstra mecz, drugi mecz w lidze, 1-1 z Ruchem u siebie, który pan jako redaktor przeprowadził ze mną pierwszy wywiad. Także to mi utkwiło najbardziej w pamięci. Dlaczego? Ze względu na wywiad czy ze względu na mecz? Nie, i na mecz, i na wywiad, także no było to bardzo miłe. No ja drugi mecz w swojej karierze ligowej jako młody chłopak i zaraz mnie pan poprosił do kamery. Wtedy uznano, że był pan najlepszym zawodnikiem Górnika Zabrze w tym meczu. Panie Waldku, słyszałem, że pan typuje zwycięstwo Ruchu. Nie, ja jestem zawsze za swoim klubem, także tym pan mnie nie zaskoczy, także ja jestem całym sercem za Zabrzem, za Górnikiem i myślę, że Górnik wygra, bo gra u siebie i przy tej publiczności nie może być inaczej. I oto aktorzy tego widowiska wybiegają na murawę. Piłkarze niebieskich pozdrawiają publiczność, a to rozgrzewający się zawodnicy Mistrza Polski.